Сотбес аукцион үйі келесі айда Женевада өте сирек кездесетін қызғылт түсті гауһар тасты сатылымға шығармақ. Оның құны 38 миллион долларға дейін жетуі мүмкін. Асыл тастың салмағы 15,138 карат. Мамандар қызғылт түсті гауһар тастардың арасында осында жоғары сапалылары сирек кездесетінін айтып отыр. Бұған дейін осы Сотбес аукцион үйі Гонконгта 32 миллион долларға әлемдегі ең ірі көгілдір түсті гауһар тасты сатқан болатын.